Ман килес, килтех-и? Атя, кӗр. Килтех, Надя, кӗр, вырнаҫсӑлар. Ӳкем каларӑм-ха ҫакӑнталла. Юркка санпа вӑрмана ҫырлана тухса карӗ те, эп санпа та каҫса ларас терӗм. Тем пӑштӑрӑнкӑран Валяппаран курасран хӑра пуҫларӑм. Малтан хирӗҫ чупса тухаттӑмччӗ ӗнтӗ. Ха, килтен тухма та хӑратӑп. Ах, турух. Кольӑран паянхи кун та хыпар та ҫук. Те виленчӗ, те чир ӗнтӗ мӑнтан. Турух. Ан кулян. Вӑл сан разведчик вӗт-ха. Тен, разведкӑна кайнӑ та ҫырма май килмен. Астӑватӑн-и, Андрейкӑран та икӗ уйӑх хушши ҫыру илменччӗ эпӗ. Кайран иккен вӑл госпитальте пулнӑ, ҫырайман. Тавтапуҫах сана, Настенька. Ҫынпа вӑрҫса калаҫатӑп та лӑпланатӑп. Ара, сан мана лӑплантармалла-и-ха? Андрейкӑран халь те пӗр хыпар та ҫук пуль? Ҫук. Тем шутламалла ӗнтӗ. Чи малтанлӑха госпитальтен киле вункунлӑха яратчӗҫ тесе ҫыратчӗ. Кайран вара каллех фронта ячӗҫ тесе ҫырса ячӗ. Унтанпа вара виҫӗ уйӑх хушши пӗр хыпар та ҫук. Мӗншӗн шутламалла пӗлмест. Эх, Настя, ман Коля вӑрҫӑран таврӑнсан эрне хушши кӑлармӑттӑм. Чӳречепеле хапхана питӗреттӗм те эрне хушши юратӑттӑм. Ах, Турӑ! Ан йӗр, Надя, сан Юркка пур. Утассипе те, сӑнӗпе те касса лартнӑ ашшӗ. Манӑн вара мана Тури пӗр ача та памарӗ. Ох, Настя, ан кулян-ха. Эс ҫамрӑк вӗт-ха. Ывӑлӗ те пулӗ сан, хӗрӳ те пулӗ. Пӗлетӗн-и, эпӗ ӗнер хӑрушла тӗлӗк курнӑ. Мӗнле тӗлӗк ара? Вӑрманта кашкӑр ӳлени илтӗнет пек. Эпӗ вара ҫав ӳленӗ сассинелле каятӑп пек. Вӑл мана хӑйӗн патне чӗнет пек. Эпӗ вара ҫав ӳленӗ сассинелле утатӑп пек. Хирӗҫ пулакан ҫынсем унран тараҫҫӗ пек. Эпӗ вара малалла та малалла ҫав сассинелле утатӑп пек. Вӑл мана хӑйӗн патне чӗнет. Мана хирӗҫ пулакан ҫынсем унтан тараҫҫӗ пек. Эпӗ вара малалла та малалла ҫав сассинелле утатӑп пек. Хам, хам шикленетӗп те. Ырра-ши ку, усалла-ши? Ай-уй, кин, эс ҫапла хура ҫуса пӗтермен-и пан? Сыснасене пама та вӑхӑт ҫитрӗ пуль ӗнтӗ. Кунӗпе ҫӑвать урайне, кунӗпе ҫӑвать. Ай, Надя килнӗ-ҫке. Надя, Кольӑран хыпар пур-и вара? Ҫаплах пӗр хыпар та ҫук. Эх, эх, ку ачасене Турӑ сыхлатӑр ӗнтӗ, ку ачасене Турӑ сыхлатӑр ӗнтӗ. Мухтав ашшӗне, ывӑлне, святой сывлӑшне халӗ те кирек хӑҫан та ӗмӗр-ӗмӗрех аминь. Кунти пуртӑ ӑҫта кайнӑ вара? Тата ҫук. Ҫакӑнтах выртаканччӗ-ҫке. Пӑх-ха, ниҫта та ҫук. Кунта та ҫук. Ӑҫта хутӑмара пуртта? Пуртӑ никам та тытман-и? Эп тытман, мана пуртӑ кирлӗ пулман. Ӗнер мунча умӗнче хӑвах табак тураса лараттӑн-ҫке. Хӑвах таҫта чиксе хунӑ пулин те. Пӗрмаях япала ҫухатать, пӗрмаях япала ҫухать. Мӗнле этем-ха эс? Турарӑм ҫав, турарӑм. Туранӑ хыҫҫӑн. Мунчара урайне ҫӗклесе аяла хутӑм терӗм. Яланах ҫанта хураканччӗ. Ҫын кӗрес тӑвас пулсан пӗлмеҫҫӗ урайне ҫӗклесе пӑхма. Тата мунча ҫенӗкӗнче ҫава хунӑччӗ. Вӑл та ҫук. Ман килес. Кӗме юрать-ши? Михаил Гуськов кунта пурӑнать-и? Эпӗ пулатӑп вӑл. Тем ӗҫпеччӗ пуль. Эсир кам пулатӑр? Эпӗ вӗсен кинӗ, Настена. Эсӗ тата кам? Эпӗ Надя Ильина пулатӑп. Михха пиччесен кӳрши-и? Андрей Гуськов сирӗн ывӑл пулать-и? Ҫапла, ман ывӑл пулать. Тем пулман пуль те. Хамӑр та ҫавна пӗлесшӗн. Ывӑлтан ҫырусем пур-и? Хальтерех ҫырманччӗ-ха. Кил, юлашки ҫыруне госпитальте ҫырнӑччӗ-ха. Ҫапла госпитальтен. Ҫыруне кӑтартӑр-ха. Тархасшӑн. Урӑх пӗр ҫыру та ҫук-и? Ҫук, кӗтетпӗр-ха. Тем пулман пуль те. Тем пулман пуль? Ачама темскер пулчӗ пуль. Эпир хамӑр та ҫавна пӗлесшӗн. Ывӑл хӑйӗн ҫинчен систерсен мана пӗлтерӗр, Юрий! Юрӑ пулмасӑр пӗлтерӗпӗр ара, пӗлтерӗпӗр. Манса ан кайӑр, мана систерӗр. Юрӗ, юрӗ. Пилӗк те киле каям-ха. Юркка та вӑрмантан таврӑнчӗ пуль. Петь-ха, Надя, эпӗ те санпа кил хушшине тухатӑп. Атте, эсӗ сыснасене панӑ-и? Паман-ха ара, тухса пар. Юрӗ. Чипер юлӑр. Чарӑн-ха ӳлеме. Вилмен ӗнтӗ, вилнӗ пулсан пӗлтерӗччӗҫ. Ах, Миха, Андрейкӑпа темскер пулчӗ пуль. Ӑҫта утӑм ҫав пуртта? Ах, пурте лайӑхчӗ. Халь ӑҫтан пек пурте? Ялӗнче ватӑсемпе витӗсем кӑна ӗнтӗ. Ӑҫта кайса кӗме пултарать пуль? Кам ҫӳрет пуль ҫав мунча тӑрӑх каҫхине? Ним шутлама та аптӑрарӑм ӗнтӗ. Апат ҫирӗр эсир? Ах, Михаил, кинӗ шӑтрӗ пуль яшкине, айта-ха, кӗрсе ҫиер. Пӗр йӗр те ҫук-ҫке мунча тавра. Курӑк та таптанман. Анчах ют ҫын пуртӑ ӑҫта выртнине пӗлмелле мар-ҫке. Нивушлӗ? Ҫук, ҫук, пыма пултараймасть. Чӗре тем сиснӗ пек сикет те сикет. Сикет те сикет. Мӗн тумалла-ха? Мӗн тумалла? Мунча хутмалла. Тетем тухни таҫтан курӑнать. Турӑҫӑм! Шӑпӑрт, шӑплан. Ан кӑшкӑр эпӗ ку. Андрей, ӑҫтан эс? Итле, эп кунтине кам та пулин пӗлет-и? Ҫук. Эсӗ вара мӗнле пӗлтӗн? Атте пуртӑ тата ҫава ҫухалнӑ терӗ. Вӑл вара ют ҫын вӑрласа кайнӑ тесе шутлать. Эсӗ вара тӳрех ӑнлантӑн. Итле, енчен те кам та пулин эп кунтине пӗлчӗ пулсассӑн вӗлеретӗп ӑнлантӑн-и? Турӑҫӑм, мӗн калаҫатӑн эсӗ? Эп сана хӑратас теместӗп. Анчах та ман сӑмахсене итле. Атьсен те, аннен те никам та пӗлмелле мар. Вилнӗ таҫта вӑрҫӑра, уйра, хирте пытарнӑ мана. Настя. Настена. Мана халь питӗ йывӑр. Енчен те мана пулӑшас теместӗн пулсассӑн тӳрех кала. Андрей, ют ҫын мар-ҫке эп саншӑн. Арӑм-ҫке. Тинех эп килте. Юратнӑ ҫынпа ҫумӑн ларатӑп. Кала-ха, мӗнле пурӑнатӑр хать? Чиперех. Сана кӗтрӗмӗр. Мӗнех, кӗтсе илтӗр ак, пӑх. Вӑрҫӑ паттӑрӗ сирӗн умра. Савӑн, хӑнасене чӗн. Тен, ҫӑвӑнса илетӗн? Чӑнах та ҫӑвӑнмалла пуль. Шывне хатӗрле. Яр, яр, яр. Тепле, тепле. Стена. Эпӗ санпа тӗл пултӑмӑр. Настена. Киле пыта. Андрей! Настена. Андрей, мӗнле-ха капла пулса тухрӗ? Халӗ вара мӗн тӑвас тетӗн? Халӗ вара пӗлместӗп. Виҫӗ ҫул ҫак куҫ умӗнче ҫак, ҫак вӑрҫӑ пырать. Кашни кун вилӗме куҫран пӑхнӑ. Пин-пин ҫын вилӗ куҫ умӗнче. Мана вара тури сыхлар пулмалла. Кӑҫал хытӑ амантӑм. Виҫӗ госпитальте выртрӑм. Маншӑн ҫакӑнпа вӑрҫӑ пӗтрӗ пуль терӗм. Анчах ҫук каллех Гучков! Кай фронта теҫҫӗ. Мӗнле чӑтмалла ҫакна? Манӑн сана курас килетчӗ. Пӗр кунлӑха та пулин мана, сана, аттене, тӑван вырӑнсене курас килетчӗ. Ҫук, сана курмасӑр каяймарӑм эпӗ. Тата мӗн чухлӗ пыратчӗ ҫак ҫапӑҫу? Мана тимӗртен туман-ҫке, Настена. Халӗ вара мӗнле-ха? Халӗ вара ман каялла ҫул ҫук. Ҫынсен умӗнче эп халӗ вара дезертир. Мана персе вӗлереҫҫӗ. Пирӗн патне председатель килсе кайрӗ. Сан пирки интересленчӗ. Шыраҫҫӗ апла пулсан сана. Шыраҫҫӗ пуль. Астӑватни? Шыв лешӗнче сунарҫӑ пӳртне. Ҫавӑнта халь эпӗ. Итле, мана пӑшал кирлӗ. Атте пӑшалӗ килтех-и? Килтех пулмалла. Атте пӑшалне сутух. Тӑвар. Апат пӗҫерме хуран сутух. Ыран мар тепӗр кунне ҫакӑнта мунчара тӗл пулатпӑр. Мансан кай. Ыран мар тепӗр кунне. Настя, Настя, ман хальхи каймалла-ха. Мансан кай. Ыран мар тепӗр кунне. Андрей! Андрей! Ӑҫта эсӗ? Эпӗ ку! Настена! Настена? Сӑнапа кунта кӗтменччӗ. Хамӑр ҫанталӑкӗ ҫумӑр килет. Шӑпах ҫын пек ҫанталӑк лайӑх та. Ҫынсем ҫӳремеҫҫӗ. Итле-ха, сана никам та сӑнамарӗ кунта? Ҫук, ман сана курас килчӗ. Пӗлет, Настюш. Йывӑр ӑна ҫапла-и? Ҫук, темех мар. Сансӑрӑн ҫӑмӑл пулать тесе шутлаттӑн-и? Ҫук, эпӗ сана мӗн чухлӗ кӗтсе лараттӑм кашни кун. Мӗн чухлӗ эпӗ хӑрасӑланнӑ. Эсӗ чӗрӗ-ши, вилӗ-ши тесе шутларӑм. Халӗ куратӑп, эсӗ ман умра, сывах. Андрей, пирӗн ача пулать. Настена! Настена, чӑнах калатӑн-и, Настена? Мӗншӗн ман сана улталамалла? Настена! Мӗнле савӑнӑҫ! Мӗнле ухмах пулнӑ эпӗ? Шӑпа пулчӗ ку ҫакӑн пекки. Ман ҫакӑнта пулмалла пулчӗ. Тӗрӗссипех пулчӗ ку. Хӗрарӑм эпӗ ухмах пултӑм. Халь ӑнлантӑм эпӗ. Хӑрама кирлӗ мар. Пирӗн шӑпа ҫапла. Эп ҫакӑнта пулни япӑх мар. Халӗ вара нимрен те хӑрамастӑп. Ман вара мӗнле? Эсӗ ман ҫинче шутларӑн-и? Эпӗ халӑх хушшинче пурӑнатӑп-ҫке. Ман вӗсене мӗн калас? Эсӗ хӑвӑн ҫинчен калаттармастӑн кунтине. Ачи вара санӑн мар. Аҫу аннӳне куҫран мӗнле пӑхас? Камӑн ачи тесен мӗн калас? Калаҫчӑр. Ҫынна пулан пар. Калаҫмалли пултӑр. Калаҫчӑр. Чӗлхене калаҫма тунӑ. Эп те пӗлеп. Эс те пӗлетӗн. Айӑплӑ мар эпир. Пирӗн Настя ача пулать. Сана калама ҫӑмӑл. Эсӗ кунта пӗччен. Мана ҫӑмӑл ҫакӑнта. Тискер чӗрӳсем хушшинче пурӑнма. Эп ҫакӑнта кашкӑр пек ӳлеме вӗрентӗм. Кӑтартас-и? Ҫук, кирлӗ мар. Настя, виҫ ҫул каялла тӗлӗк курнӑччӗ. Мускав ҫумӗнче ҫапӑҫу пыратчӗ. Ҫапӑҫу хыҫҫӑн эпир канма выртнӑччӗ. Аякра хурӑнсем ӳсеҫҫӗ. Ҫав хурӑнсем хушшинче ман патне пӗр хӗр утать. Сӑнӗпе сан пек мар, анчах та чунта туятӑп, эсӗ вӑл. Мама та пуҫ те калать. Эсӗ кунта мӗн тӑватӑн тет. Санӑн ялта ачасем пур тет. Эпӗ ӑна калатӑп. Пирӗн ачасем ҫук тетӗп. Вӑл ман патне тепре пырать. Эпӗ ӑна каллех калатӑп. Пирӗн атьсем ҫук тетӗп, вӑл мана каллех пырать. Юнашар пушкӑ ларатчӗ. Хурӑнсем панче айлӑмра машинӑсем. Эсӗ вара? айккинче выртатӑнччӗ. Санпа юнашар виҫҫӗн, тӑваттӑн юлташсем ҫывӑраҫҫӗ. Эсӗ кун ӑҫтан пӗлетӗн? Эпӗ те ку тӗлӗке курнӑ. Ман патне пӗр карчӑк пычӗ пек те. Кай, кала, ачи пирки, тесе калать пек. Эпӗ вара кайрӑм, каларӑм сана. Эсӗ вара ӗненмерӗн. Мана каялла хӑваларӑн. Кайран вара мӗн пулнине астумастӑп. Эсӗ астӑватӑн-и? Ҫук, астумастӑп. Вӗҫӗ пулмарӗ те пуль. Акӑ вӑл вӗҫӗ. Пурнӑҫ хӑйне хӑй кӑтартрӗ. Пирӗн ача пулать. Настена! Настя, каҫар мана. Эпӗ сана нимӗнпе те пулӑшаймастӑп. Тен, сана мансӑр ҫӑмӑлрах та пулӗ. Эсӗ вара мана хӑвӑнтан ан уйӑр. Эсӗ ӑҫта? Эпӗ те ҫавӑнта. Эсӗ айӑплӑ пулсан эпӗ те айӑплӑ. Эпир санпа яланах пӗрле пулма пӗрлешнӗ-ҫке. Лайӑх чухне ҫӑмӑл ӑна пурӑнма. Йывӑр чухне те пӗрле пулмалла. Гуськов! Гуськов, стой! Ӑҫта тӑратӑн? Стой тетӗп! Андрей! Тар хӑвӑртрах! Андрей! Еще до встречи вышла нам разлука, А все же о тебе я вижу сны. Да разве мы прожили друг без друга? Мой милый, если б не было войны, Мой милый, если б не было войны. Эсӗ хӑҫан ҫитетпӗр тесе пыратӑн? Акӑ ҫитрӗмӗр те, Андрейка. Чечеккисене ҫакӑнта хуратпӑр-и? Ҫакӑнта, мӑнукӑм, ҫакӑнта. Пирӗн кукаҫу ҫакӑнта выртать-и? Ҫук, кунта никам та выртмасть. Ку палӑка вӑрҫӑра паттӑрӑн ҫапӑҫакан ҫынсен ячӗпе лартнӑ. Авӑ куратнӑ мӗн чухлӗ хушамат кунта. Кукаҫи хушамачӗ пур-и кунта? Ҫук-ха, Андрейка. Ҫырса хума манса кайнӑ пулмалла. Сан кукаҫу та вӑрҫӑра паттӑрӑн ҫапӑҫнӑ. Шӑпи кӑна телейсӗр пулчӗ унӑн. Эх, кукаҫун вилтӑприйӗ ӑҫтине пӗлнӗ пулсан кайӑттӑмччӗ. Эх, Андрейка, эсӗ кӑштах ҫавӑнталла кайса выля-ха. Эпӗ кунта кӑштах тӑрса юлам. Юрать. Кур-ха, Андрей, пан эпӗ кунта мӑнукупа килтӗм. Сан ятна патӑмӑр эпир ӑна, Андрейка. Чун савӑнать ӑна пӑхса. Еплерех маттур ача вӑл. Тавах сана, Андрей. Хӗрӗмшӗн те, мӑнукшӑн та. Хӑв юнашар пулмасан та эсӗ пире пулӑшса пынине туятӑп эпӗ. Малалла та ҫын пек пулӑшса пыр. Ну, юрӗ. Каяр-ха эпӗ. Ҫулӗ ҫывӑхах мар-ҫке пирӗн. Андрейка! Мӑнукӑм! Кил-ха кунта. Еще до встречи вышла нам разлука, А все же о тебе я вижу сны. друга. Мой милый, если б не было войны, мой милый, если б не было войны.